¿Te preguntas por qué el auto vibra o responde mal? No es la gasolina. No son piezas gastadas. Son inyectores sucios alterando la pulverización. Con este kit, conectas, limpias y recuperas el flujo correcto. Ralentí más estable y mejor respuesta. Sin desmontar inyectores. Te dejo el enlace. Esto es mantenimiento real. Lo más loco es que ahora está a mitad de precio. Tienes que probarlo. Voy a borrar el enlace de abajo.